Prose. Beautiful birds. Birds are beautiful. પક્ષીઓ સુંદર હોય છે. They fly in the sky. તેઓ આકાશમાં ઉડે છે. They live in the trees. તેઓ વૃક્ષોમાં રહે છે. They sing sweet songs. તેઓ મિઠ્ઠા ગીતો ગાય છે. Children too sing. બાળકો પણ ગાય છે. Oh, little bird. Oh, નાનકડા પક્ષી. Fly in the sky. આકાશમાં ઉડી જા. I shall go with you. હું તારી સાથે આવીશ. Teach me to fly. મને ઉડતા શીખવ. We find birds everywhere. આપણને પક્ષીઓ બધે જ જોવા મળે છે. They live in villages, towns and cities. તેઓ ગામડામાં, નગરોમાં અને શહેરોમાં રહે છે. They live in forests and on mountains. તેઓ જંગલમાં તથા પર્વતો પર રહે છે. Some water birds live near lakes. અમુક જળ પક્ષીઓ તળાવ પાસે રહે છે. Look out of the window. બારીની બહાર જુઓ. You will see a bird or two. તમને એક બે પક્ષીઓ દેખાશે. Watch them carefully. તેમને ધ્યાનથી જુઓ. Look at their color, shape and size. તેમનો રંગ, આકાર અને કદ જુઓ. Some birds are small, some are big. અમુક પક્ષીઓ નાના હોય છે, અમુક પક્ષીઓ મોટા હોય છે. Birds have different colors. પક્ષીઓને વિવિધ રંગો હોય છે. Parrots are green. પોપટ લીલા હોય છે. Doves are grey. કબૂતર રાખોડી રંગના હોય છે. Crows and cuckoos are black. કાગડા અને કોયલ કાળા હોય છે. There may be some trees in front of your school. તમારી શાળાની સામે થોડાક વૃક્ષો હશે. Some trees may be behind your school. થોડા વૃક્ષો તમારી શાળાની પાછળ હશે. You may go there with your friends. તમે તમારા મિત્રો સાથે ત્યાં જઈ શકો. Keep your notebooks with you. તમારી નોટબુક તમારી સાથે રાખો. Sit in a quiet place. એક શાંત જગ્યા પર બેસો. Watch everything around you quietly. તમારી આસપાસનું બધું શાંતિથી જુઓ. Look in front of you. તમારી સામે જુઓ. Look behind the plants and on the branches of the trees. છોડની પાછળ અને વૃક્ષોની ડાળીઓ પર જુઓ. Watch the birds. પક્ષીઓને જુઓ. Note their color, shape and size. તેમનો રંગ, આકાર અને કદની નોંધ કરો. Find out their names. તેમના નામ શોધી કાઢો. But be careful. પણ ધ્યાન રાખજો. Don't make a noise. કોઈ અવાજ કરતા નહીં. Don't disturb them. તેમને હેરાન ન કરતા. Some birds may just fly over your head. Watch them too. કેટલાક પક્ષીઓ તો તમારા માથા પરથી ઉડશે. તેમને પણ જુઓ. Here are the pictures of a few birds. અહીં અમુક પક્ષીઓના ચિત્રો છે. Do you know them? તમે તેમને ઓળખો છો? Here is a woodpecker. આ લક્કડખોડ છે. It has a strong beak. તેને મજબૂત ચાંચ હોય છે. It packs its beak on the trunk of a tree. તે ઝાડના થડ પર તેની ચાંચ મારે છે. It can make a hole in it with its beak. તે તેની ચાંચ વડે તેમાં કાણું પાડી શકે છે. This is the picture of an owl. આ
એક ઘુવડનું ચિત્ર છે. It has big round eyes and a small beak. તેને ગોળ મોટી આંખો અને નાની ચાંચ હોય છે. It is a bird of night. તે રાતનું પક્ષી છે. Some people dislike the owl, but it is not a bad bird. કેટલાક લોકોને ઘુવડ ગમતું નથી, પણ તે ખરાબ પક્ષી નથી. It is harmless. તે નિર્દોષ પક્ષી છે. Do you know this bird? તમે આ પક્ષીને ઓળખો છો? It is a pelican. તે પેલિકન છે. It is a water bird. તે એક જળ પક્ષી છે. It lives near big lakes. તે મોટા તળાવ પાસે રહે છે. The beak of the pelican is very large. પેલિકનની ચાંચ બહુ મોટી હોય છે. It can hold a large fish in it. તે તેમાં એક મોટી માછલી પકડી શકે છે. The pelican is a big bird. પેલિકન એક મોટું પક્ષી છે. Some pelicans are 4 feet long. અમુક પેલિકન તો 4 ફૂટ લાંબા હોય છે. Now look at this bird. હવે આ પક્ષીને જુઓ. What is it doing? તે શું કરી રહ્યું છે? It is weaving its nest. તે તેનો માળો ગૂંથી રહ્યું છે. It is a weaver bird. તે સુગરી છે. It weaves its nest with soft straws and leaves of grass. તે પોચા તણખલા અને ઘાસના પાંદડા વડે તેનો માળો ગૂંથે છે. Its nest is really beautiful. તેનો માળો ખરેખર સુંદર હોય છે. Meet this beautiful bird. આ સુંદર પક્ષીને મળો. It is the state bird of Gujarat. તે ગુજરાતનું રાજ્ય પક્ષી છે. It is also a water bird. તે પણ એક જળ પક્ષી છે. It has light pink feathers. તેને લાંબા ગુલાબી પીંછા હોય છે. It has long neck and long legs. તેને લાંબી ડોક અને લાંબા પગ હોય છે. It can fly long distances. તે લાંબા અંતર સુધી ઉડી શકે છે. It is a flamingo. તે સુરખાબ છે. Indeed, birds are lovely. ખરેખર પક્ષીઓ સુંદર હોય છે. They are our friends. તેઓ આપણા મિત્રો છે.